écarter les jambes au max. Hop, et que tu viennes forcer à fond vers le plafond. Nickel. Voilà, on a eu la dernière. Trush. Voilà. T'as des réactions qui sont incroyables. Puis quand t'expires, je fais une impulsion au niveau de ton dos. Voilà. Pied. Wow. Le pied ASMR. Ah ouais. Des petites impulsions au niveau de ton bassin. Bon, du coup, comme je te disais, technique sur la symphyse pubienne. Donc, c'est l'articulation de ton bassin juste ici sur l'avant. Donc, pour ça, tu viens coller tes pieds juste ici. Tu viens serrer vers l'intérieur avec tes jambes. Ok, vas-y, tu pousses contre mes mains. Allez, nickel. Allez, nulle part direct.